Það er komin inn á Seltjarnarnes, já, segjum beigja alltaf Snæfellsnes. Ég er á Seltjarnarnesi að hitta Nonna. Við ætlum að fara á bíl hérðan, hitta Árna. Við ætlum að keyra norður, gista á Svalbarðseyri og fara svo inn á hálendi að þrívítaskanna helli í nokkra daga. Ég er vandræðalega spenntur. Já, tókum við smá stoppi í Borgarnesi, fengum okkur hádegismat, búinir að sækja vistir í búðina. Skrítið að þurfa að einhvern veginn að fara í ferðalag og tryggja að við séum með allar vistir sem við þurfum fyrir 5, 6, 7 daga. Ég maður ekkert að fara að kaupa neitt þarna upp frá þar sem við endum. Höldum norður. Við erum að koma okkur bara vel fyrir hérna Svalbarðseyri á Sunnukvoli. Við ætlum að gista þetta í nótt og hérna búin að borða kvöldmat og svona og hafa það bara náðugt. Nonni er eitthvað aðeins að vesast með drónan sinn sem er eitthvað erfiður. Árastafvörðin eitthvað að stríða. Hann vill meina að standa ykkur fyrir aftan hann og hann er skítræddur að gera eitthvað og neitar að trúa því að það sé enginn að trufla sig. Við ætlum að segja bara snemma í fyrramálið og mætum hérna mönnum úr 4x4 fjallabílaklúbbi hérna frá Akureyri og förum í samfloti inn á hálendið. Skottan á góðum nætursvefni. Þá komum við sunnudagsmorgun, við erum hérna á Svalbarðseyri og ferðafélagar okkar úr 4x4 klúbnum á Akureyri eru mættir á sínum jeppa. Þannig að við förum 6 saman upp yfir, stefnum upp í Herðubreiðarlindir og þar umskipum við eitthvað og förum sannlega í kringum Herðubreið og göngum svo þarna einhvern spotta inn í Ódáðahraun. Stoppa á æja við Reykjahlíð, Mývatn. Kaupa okkur eitthvað svona hádegismat sem við borðum svo ábyggilega bara á leiðinu upp yfir. Hvað er gott hérna? Það er hérna alveg ekta samloka. Það er ekkert í Sprite, þannig að við tökum hérna Kristall. Og svo drimdi með þetta. Hérna keyrum við aðeins austar og upp að Möðrudalnum, held ég. Og þar stefnum við síðan inn á hálendið. Gott veður þetta. Það er svona mátuð, svona notalegt, það er ekkert of hlýtt. Það er svona kannski 14-15 gráður léttskýjað. En þetta eru félagar okkar á risajeppanum, það heyrir svo hátt í honum að ég er ekki viss um að heyrist í mér hérna sko. Og þá get ég talað. Þá erum við bara að beygja út af hringveginum og kveðjum siðmenninguna þessa vikuna. Hvað þurfum við að varast á leiðinni? Það er bara að halda sig við veginn. Einfalt mál? Já. Svo erum bara Lindáin og Grálandáin. Það eru bara þægilega núna. Gæti bílir sem við mættum, já. Við erum að sjálfsögðu í forystu í augnablikinu og 2 bílar á eftir okkur eru svona að sjá hvort við sjáum einhvers staðar rykið frá þeim, rykmökkinn frá þeim, en það bara bólar ekkert á þeim. Jæja, það skýrar sig síður.
Þá erum við komin í Herðubreiðarlindir, það er sama hvar við stoppum við, það er alltaf vélarhljóð þegar það er ekki frá jeppanum stóra, þá er það frá fjórhjólinu núna. En við erum komin í Herðubreiðarlindir, alveg gullfallegt hérna. Herðubreiðin alltaf er stórglæsileg, drottningin sjálf. Aldrei séðan að svona bara á fjarska þjóðveginum sem er alltaf langt í burtu í Blámanum. Þetta er gróður vin hérna. Við farið yfir svo 2 ár á leiðinni, það gekk bara vel. Og þá æja hérna aðeins og grípa okkur svona hádegisbita. Klukkan er svona 1 eða eitthvað svoleiðis. Svo keyrum við svona eitthvað slóða hérna fyrir fjallið. Skilum svo bílana eftir vestanmegin við fjallið og göngum restina þar leið. Í einhverja klukkutíma. Smástopp í eyðimörkinni, tókum upp í hérna landvörð sem ætlar að skilja bílinn sinni eftir, fá að fara með okkur upp yfir og vera að fara í einhverja gönguferð lengra niður á Öskju og svona. Þetta er alveg ævintýri. Við erum með hérna menn úr ferðafélaginu og landverði með í för og þetta er æsispennandi. Annars er þetta hrikalega fallegt hérna undir því sem heitir held ég eitthvað Herðubreiðartögl. Þetta er bara svona, hvað kallar það út á hann? Death Valley Íslands. Já. Það var svolítið góð lýsing, þetta er bara algjör eyðimörk, óbáslega flott. Jæja, þá erum við einhverju vesinni hérna sko. Komnir að svona cirka uppgöngunni að Herðubreið, vestanverði. Gullfallið þetta. Það er mjög hlýtt en það er svona kalt þegar vindurinn blæs og ský dregur fyrir en hérna er annars hlýtt. Við erum einhverju vesinni, þeir hérna félagar okkar úr ferðafélaginu, þeir eru að leita að slóðunum sem hægt er að fara á fjórhjólinu að skálanum. Og fjórhjólið með Árna og Nökkva er einhvers staðar langt fyrir aftan okkur, við vitum ekki hvað þeir eru. Þeir skildu sinn bíl eftir hérna neðar og er á leiðinni á fjórhjólinu með kerru. Svo þarf að koma öllum aukafarangri á þá kerru úr þessum bíl og vonast til að þetta sleppi sko. Jájá, þetta er hérna svolítið ævintýri. Svo erum við lágir á bensínstöðu á þessum bíl, þannig að það er ekki víst að við komumst allalega til byggða án tilbaka. Það verður ekkert að reddast. Já, þetta væri ekki spennandi ef það væri ekki smá áskoranir. Þetta er partur af áskoruninni að þræða sig í gegnum hraunið hérna, finna slóðan sem fjórhjóli kemst, sem ber allar við hérna. Það er svona, það er challenge. Þá erum við komin í Bræðrafellsskála og hellisbúarnir byrjar að reyna að kveikja eld og grilla. Það er búið að ganga á ýmsu. Datt farangur af pallinum á hérna, ég ætla að færa þetta til, ég ætla að eiga að vita hérna. Datt farangur af pallinum á fjórhjólinu, það er talið fartölun á snonna. Nú virðist verið lægir það ekki. Félagar okkar á ferðafélaginu, þeir pikkuðu hann upp á göngu bara og fundu hann að gengu fram á hana eiginlega á rælni sko. Þannig að láni ólunni. En hér er allt til alls, glæsilegur skáli. Frábært veður og við erum bara svona að fara að fá okkur kvöldverðarbita. Byrja eldar klukkan 8. Jæja, þá er komið að því eftir allt þetta ferðalag, þá erum við komnir á leiðarenda, má segja. Tilgangur ferðarinnar, auðvitað, leiðungursins, er að þrívítaskanna, skoða þennan tiltekna helli. Þetta er auðvitað leiðungur sem ég held að Árni sé búinn að ganga með í maganum í langan tíma og hann fékk Nonna í lið með sér. Nonni Jón Bergmann rekur verkfræðistofu sem heitir Punktaski og er sem sagt í þessu að þrívítar laser skanna umhverfi til þess að búa til þrívítar módel og sameiningu réðust þeir í þetta. Tilgangurinn svona á einfaldaðan hátt er auðvitað að búa til þrívítarlíkan, sýndarveruleika-líkan eða eitthvað í þá veru af hellinum til að gera almenningi kleift að njóta fegurðarinnar.
Við erum staddir hérna í einum af sérstæðustu hraunhellum veraldar. Þetta er 500 metra langur hellir, djúpt inn í Ódáðahrauni og sem hefur allt til að bera sem að hraunhellar geta haft. Hann hefur aðfærsluæð, þar sem hraunið kemur upp að neðan. Síðan er útstreymisop eða gasop sem er opið sem við komum innum og settum stiga niður. Síðan er rennslisleið hérna niður eftir og hérna neðst í hellinum þar sem að hraunáin mætir í rauninni berginu og hellirinn lokast. Þar er kólnunin hægust og þar kólnar bergi þannig að frumstæðasta kvikan storknar fyrst og þannig að bergið það bókstaflega grætur. Og þú sérðu dropana eftir berggrátin út allt og sumstaðar verða til dropstrá í loftinu og víða síðan dropsteinar þar sem að bergkvikan, þessi þróaðri afgangskvikar lekur niður á steinin og hleðst upp smám saman. Skönnunin sjálf þetta tekur svakalan tíma. Við erum að stilla upp skannanum, það er verið að jafnvægi, stilla hann. Hann fyrir gegnum að bæði að laserpunktaskanna umhverfið, sömuleiðis að taka einhverja myndir sem hægt er að nota svona til þess að búa til áferð á líkanið. Svo er hann bara færður einhverja stutta vegalengd í einu og því svona þrengra sér rýmið því styttra þetta færa skannan í hver skipti. Þannig að þetta er tímafrekt að græja og allan tíman erum við að bera og færa og burðast með rafstöðina og allan svona auka búnað á milli staða. Jæja Nóni, hvað segirðu? Nú er þetta að byrja. Nú erum við komnir hérna bara búið með 2-3 skönn, komnir vel að stað, komnir svona rútín á þetta, rafstöðin er orðin heit, allt bara orðið klárt. Nú erum við bara að sitja að bíða meðan það er að skanna, svo þegar það er komið, þá erum við að hlaupa, færa, svo er þetta bara komið í rútínu og þannig verður dagurinn. Og dagarnir? Dagarnir. Nákvæmlega. Þá erum við að skanna frammi aðalsalinn, þar sem maður kemur inn, strompinn, þar sem komið er ofan í hellinn, þar sem stíginn er. Við erum búin að búa okkur hérna, setja okkur upp á bækistöði og Nonni hérna aðeins innar í hellinum til þess að reyna að svona, við þurfum alltaf að forða öllum búnaðnum okkar, öllum dótinu undan skannanum þannig að hann sé ekki í mynd. Þannig að hér erum við búin að koma okkur fyrir ofboðslega mikið af fallegum svona dropasneiðarmyndunum akkurat á þessu svæði, skringir þetta að horfa í kringu sig. Annars svolítið furðulegt bara yfir höfuð að vinna bara í 10-12 klukkutíma á dag neðanjarðar í myrkrinu. Það er svona, ég ætla ekki að segja að venjist auðveldlega en það venst svona þokkalega. Maður er frelsinu feginn þegar maður kemur upp undir lok dags. Þetta er bara spennandi verkefni, búið að vera svona mikið ævintýri, gefandi. Annars er mjög skrítinn svona hljóðvist ofan í hellinum. Það er eitt sem ég hélt til dæmis var að það bergmálaði mikið í hellum. Kannski gerir það í svona kalksteinshellum eða hvað er þetta, limestone caves. En allavega ekki í þessum svona hraunrásarhellum. Hér er bara drepur allt hljóð og við reynum að kallast á milli bara handan við eitt horn að þá bara erfitt að heyra í næsta manni. Það kæfir allt hljóð. Eitt af því sem er svo dásamlegt að fá að skoða þennan tiltekna helli er allar þessar heillegu dropsteinsmyndanir og heillegu svona myndanir í berginu í kringum hann. Það er ekki mikið af fólki búið að fara hérna áður og það er ekki búið að brjóta og skemma hvorki vísvitandi né fyrir slysni. Það er virkilega dapurlegt hvernig er búið að fara marga hella á landinu. Búið að fjarlægja og eyðileggja minjar og svona fallega steinmyndanir sem eiga best heima í hellinum sjálfum. En svona lokum, ég held ég ekkert meira upp á bakaleiðinni. Ef þið sjáu vídeóið þá vitið að við komum þeilir aftur til byggða. En þetta er búið að vera mjög lýjandi en svakalega gefandi og ég er bara svakalega þakkláttur fyrir að fengi tækifæri að taka þátt í þessu ævintýri. Strangir og langir dagar, ég er reynslunni ríkari, búinn að læra nýja hluti og fara út fyrir þægindarammann.
hlakka bara sjálfur til að sjá hvernig þetta myndefni kemur út þegar ég fæ tækifæri að byrja að vinna það eins og síðan að sjálfsögðu að sjá þrívíddarlíkanið og sýndarveruleika-líkanið þegar að það kemst í skoðanlegt form. Ef þið hefur áhuga að fylgjast betur með því, kíkið bara endilega inn á vefsíðuna hjá Punktaski, fyrirtækinu hans núna ég er sannfærður að þar verða alltaf fréttir settar inn, upplýsingar. Herri, takk fyrir að koma með okkur í þessa háskaför upp á hálendið sem ég kallaði norður og niður, svona því mér fannst það svo sniðugt. Þetta er búið æðislegt, við sjáumst í næsta vídeói.